Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Amek tettilim? Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul s umata, azul fell-awen. Bon, akken akken teẓram, toujours d axeddam. Acuɣer i ɣabeɣ ciṭiṭuḥ, parce que beɛdeɣ ɣef anda xeddmeɣ, mais quand même, tamurt n Fransa, neɣ tamurt taberranit, tettak-aɣ les moyens, tettencourage toujours ixeddamen, ɣas akka meqqreɣ di leɛmer, 65 sna, lameɛna Fransa, il nous encourage. Il encourage même lɛibad meqqren. C'est pas étonnant. Lukan ad wen-iniɣ, amɛellem-agi ɣur xeddmeɣ akkagi. Comme yebɛed-iyi ciṭuḥ, ur ad ttruḥuɣ ad ttawiɣ, comme ẓram lgazwal ɣlay ciṭuḥ tura. Kran-iyi taxxamt en colocation. Ad wen-d-sekneɣ akk ciṭiṭuḥ comment ça se passe. D aɣrib di Fransa diɣen. C'est-à-dire d aɣrib ɣef tmurt-iw, u d aɣrib di Fransa. Qrib ɛdeɣ, à peu près 300 kilomètres ɣef anda zedɣeɣ, ɣef anda i ttɛiciɣ nekk d twacult-iw. On y va. Amek akken? Ah, xaṭi, mačči akkagi. Pardon. Ad kkseɣ tura wagi. Voilà. Atan umeṭreḥ anda gganeɣ. Ad iqerɛu n ccrab, ẓram lḥemd aberkan amek iga. Ad ken-awiɣ, ad wen-d-mleɣ, attan texzant, a sidi, ayen yeɛnan chauffage, chauffage central, en cas où. Ad wen-d-rnuɣ agerruj yettwafren dagi, yakk d tiqerɛatin n ccrab, ma ulac ad uɣaleɣ d ineslem. D agerruj. Ḥmed aberkan meskin. Alors, ad ken-awiɣ tura, ad wen-d-mleɣ anda yettɛici Ḥmed aberkan. Ad nɛawen-id 300, 400 kilomètres de chez moi. 397, à peu près. Bon, on y va. Voilà. La salle de bain. Ha, attan la salle de bain. La baignoire. Akk ayen iketben. Lemri, ha Ḥmed aberkan. D apumpun, ha, muqel, muqel, d acebḥan, d amelḥan. Kulci yella. Les toilettes. Anda ara tessardeḍ akk-nni. La vaisselle. La cuisinière, acu teɛǧeb. Attan la cuisinière. Ṭṭabla. Frigidaire. Lxir Rebbi yella. Ččaf yiman-ik. Ah, ayefki yella, aksum yella. Kulci yella, kulci yella. Les fruits. Ččaf yiman-ik. Lqahwa, zzit. Bon, wagi, c'est un policier. Four micro-ondes, acu leɛǧeb. A ddin Ṛebb, tinselmin, ay inselmen, aṣalun, congélateur, ata ma tebɣiḍ ad terreḍ, ad terreḍ, yani, ad tkunjliḍ leḥwayeǧ-ik, ayen i tebɣiḍ. Voilà. Plus, ajaw ddwa, ayen tettwalim. Après, nuɣal ar wayen nniḍen, axaṭer juste kan bac je vais vous convaincre belli inselmen akked ikafiriwen mačči kif kif. Juste ciṭuḥ kan. Voilà, aql-i weḥd-i. Dagi, yella yiwen d aṛumi, dagi yella yiwen d apulisi. Anwa ulac-iten ass-agi? Mbeɛd, un grand, grand, grand jardin. Ur d-yettban ara mliḥ, mais ça divine. Voilà. Un très grand jardin. Avec parking, a sidi, kulci yella, hein. On dit la vérité, un grand jardin. À 5 minutes, atan da xeddmeɣ nekkini, juste 5 minutes. D'ailleurs, j'étais très content. J'ai rencontré beaucoup, beaucoup de Kabyles. Atan chauffage yecɛel, central, ɣef usemmiḍ. Hop, atan nuɣal, nruḥet, nqeṣṣret. Hatan warraw n Ɛisa, amek ttɛicin aytmaten s tmurt n Lezzayer, s lpitrul algérien. Ma d kenwi, ṛwit cceṛ, ṛwit lhemm s Lqur'an Lkarim-nwen, s tneslemt-nwen, awer tekkrem. Ay Iqbayliyen. Ay agerkulli, pourtant, Fransa acu tesɛa? Fransa acu tesɛa? Tesɛa ccrab, ha? Kenwi tugim-t. Tesɛa aksum uḥelluf, kenwi tugim-t. Tesɛa la Tour Eiffel, uɣur i ttazzalem, ḥerraga ar ɣur-s. Ay, on y va. Tura nɛeddi ar kra leḥwayeǧ akkenni qessiḥit. Ad nkumaṣi. Ad nkumaṣi s uxertum-agi. Axertum-agi, lhemm, wasmi d-yekcem JSK, ccix lǧameɛ-agi, nniɣ-awen-id déjà inselmen ur xeddmen ayen yelhan. Nniɣ-awen-t-id plusieurs fois. Nekk semmaɣ-as ccix lǧameɛ. I semmaɣ i weɣyul-agi, i uzger i d-yewwin yid-s taqcict-agi. Yewwi-d yid-s taqcict-agi, Cabba Buḥnufa, neɣ isem-is akken tura wagi. Nɛawen-id akk déjà, uqbel akk annect-agi, hedreɣ-awen-id, nɛawen-id ay atmaten, aql-aken tleḥḥum ar nnger. Opération Zéro Kabyle, JSK akk i d aɣbel-nsen. Ɣas akka llan yergazen am wigi. S umussu n timanit n Imaziɣen n Libya, bɣiɣ ad kem-d-iniɣ belli nekni ad nḍamen d imeḥbas n tmurt n Leqbayel, d nḍaleb s userreḥ-nsen, ad sen-serrḥen. D akken-iniɣ belli nekni aql-aɣ yid-wen, nessiram ad tili tnellit f tmurt taqbaylit. Tanemmirt fell-awen. Tanemmirt. Azul fell-awen, tumdam, wajen dun acat murayt ma tumdam, ida kat tellam. Nekkiḍ tamussut n Tamaziɣt, Tamaziɣt kulla, Tamaziɣt n Taniri. Zed nekken nebda-d nferḥ ɣer ṭṭaḍ n tat zed dɣa ismawen-a, dɣa Dzayer ferḥ ɣer wajen disen nekken, wanda ɣer tnaqbel, dɣa ajen disen dɣa Dzayer ibda, wanda ɣer tumda nekken ɣer tnaqbel, ɣer Taniri, nekken fula wanda nebda d aḥlwa fus lemdan bac d-ismudun da tendayin dɣa dunya ful ṭṭaḍ n dɣa swalin n awal n tidet. Hula qwanun tumdam ideg telham aytma d sitma, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, ḥedd aḥanu fell-awen. Aten-ad wigad yebɣan, yeɛni yettɛawanen ɣef tmument taqbaylit. Daɣen takit, llan kra n werbaɛ, ad d-iniɣ aḥlil, aḥlil, yeɛni aḥlil fell-asen. Écoutez. À savoir dans le plan secret, le manuel des Guidestones, là, elle dit entre autres, nous mettrons en place un système monétaire qui les fera prisonniers pour toujours et qui mettra leurs enfants en faute et en dette. Nous concentrerons leur attention sur l'argent et les biens matériels, afin que beaucoup ne se connectent jamais à leur moi intérieur. Nous utiliserons des métaux mous, des accélérateurs de vieillissement et des tranquillisants dans les aliments et l'eau, et aussi dans l'air. Les métaux les mèneront à ce qu'ils perdent leur intelligence. Il s'agit donc de l'aluminium, du cuivre, et cetera, à travers les chemtrails. Nous promettons de trouver un antidote dans nos nombreux domaines et nous les nourrirons avec plus de poison. Les toxines seront absorbées par leur peau et leur bouche, détruisant leur cerveau et leur système reproducteur. Les toxines seront cachées dans tout ce qui les entoure, dans ce qu'ils boivent, mangent, respirent et portent. Avec des images amusantes et des musiques, on leur apprendra que les poisons sont bons. Lorsque les femmes accoucheront, nous injecterons des toxines dans le sang de leurs enfants et nous les convaincrons que c'est pour les aider. Incroyable. On commencera le plus tôt possible. Incroyable, ay atmaten. Est-ce que wannect-agi, est-ce que yecbeḥ wannect-agi, yerna nettferriǧ nessusem. Ah oui, eh oui, eh oui. Argaz, argaz wwin-t. Ad nessexleḍ ciṭuḥ, yeɛni. Wwin-t ɣef laǧal la JSK. Oui, ɣef laǧal la JSK i t-wwin. Exactement, ɣef laǧal la JSK. Ur t-wwin ara kan akka, ur sɛin rien du tout, ur sɛin ara meḥsub ass-a, sɛin leḥwayeǧ swayes ara d-afen, neɣ ara ur d-ttafen ara, neɣ, ils n'ont rien du tout, ils n'ont rien du tout. Qui sont scandaleux et que la politique d'Emmanuel Macron, on avait le « et en même temps », là on a le un pas et demi en avant et huit pas en arrière. On a eu la petite opération de communication avec les visas, et là aujourd'hui on se soumet à la dictature mémorielle, à la dictature de la repentance qui nous est imposée par le pouvoir algérien. Et vous avez fait une grave erreur quand vous avez dit notamment de se remettre dans le contexte. Oui, il faut se remettre dans le contexte. Oui, il faut se remettre dans le contexte. En 1961, il n'y a pas d'Algérie. En 1961, c'est la France. Oui, mais il y a des négociations de paix. Non, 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 attendez. En 1961, il y a des négociations en 61, je tiens à le redire, je tiens, l'histoire, c'est très important. Et bien sûr que c'est très important, c'est pour ça que je l'ai rappelé, l'histoire. L'Algérie est une création française. L'Algérie, c'était pas une colonie, c'était des départements français, c'était le territoire national. Mais j'ai dit le contraire. J'ai dit le contraire, monsieur Odoul. Le FLN n'était pas un parti politique. Le FLN était un groupuscule terroriste, considéré comme terroriste par le pouvoir, et notamment par le pouvoir français, par le gouvernement français, et notamment par le gouvernement socialiste français des années 50. Mais monsieur Odoul, vous avez entendu mes propos. Donc, ce que je veux dire, ce que je veux dire, laissez-le terminer, vous répondez ensuite. Ce que je veux dire, là nous pouvons être d'accord, c'est que on demande beaucoup au gouvernement français de s'autoflageller, de reconnaître ses torts, ses crimes, son histoire. Voilà, tqerrsem akk a Leqbayel, nehar tqerrsem akk. Nekk aql-awen ttmaleɣ, kenwi ḍebbret iqerray-nwen, ma wa-yawen ceḍḥet mebla ayla. Bousculade et bagarre pour un sachet de lait. Malgré les effets d'annonce, la pénurie du lait se fait sentir dès les premiers jours du ramadan, comme en attestent ces files d'attente interminables, bousculades et bagarres devant les magasins de vente de lait en sachet. Des scènes qui sont malheureusement devenues monnaie courante en Algérie. Les autorités algériennes avaient multiplié les annonces sur la disponibilité en quantité suffisante de denrées alimentaires de première nécessité, dont particulièrement le lait en sachet et l'huile. Malheureusement, la réalité est autre. Les pénuries n'ont pas disparu, comme en atteste cette vidéo montrant de longues files d'attente de citoyens algériens devant un magasin pour Voilà. Awen-d-rnuɣ, awen-d-rnuɣ, ahaw kan, qqimet kan, qqimet kan ttwalim. Qqimet ad twalim, qqimet. Acḥal n wurna? Tagi d tacekkart n wurna. Walit, walit ay atmaten. Acu d-iqqar wagi? Oui. طاقوا لي تبون، طاقوا الحكومة، شنقريحة وطاقوه. خلوهم يشوفوا la vidéo هذا، بالك بسبتنا يقدروا يبعثوا كاش مساعدات لخاوتنا المسلمين راهم ياكلوا في الحجر. المفيد، صحة فطوركم. إذا قدرتوا تزيدوا تفطروا مور هذا la vidéo، وسمحوا لي يا كي راح تشوفوا la vidéo هذا، parce que vrai صح راح نوجع لك قلبك. سلام. هذا بيتك؟ هذا بيتي. إنا لله وإنا إليه راجعون. طيب، إيش تاكل وإيش تشرب؟ على فوق الشجر نقعد من يوم ثاني ليوم ثاني، والصباح ولا ما معانا أي حاجة. تنقعونه وتاكلونه ثاني يوم؟ أيوة. إيش تفطرين في رمضان؟ ماي صافي. ماي صافي. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ɛlac tefṭer i Remḍan, nettat s tiẓra. Ẓer ad awen-d-iniɣ a Leqbayel, ḥeqq Rebbi ara ɛyiɣ deg-wen. Ara ɛyiɣ deg-wen a Leqbayel. Ur tettuẓumem, Remḍan, terwam ccer, ad d-iniɣ Rebbi deg yemma-twen, ur teččim, ur teswim, ur tezhim, ur tefriḥem. Aql-iken daxel lmeɛmaɛ, daxel les ordures, kunwi sḥur, kker-d ar sḥur, qqim ar nnat, a tilawin, a tilawin, iḥerq ddin Rebbi deg yemma-tkent. S Remḍan ad tuɣalem d tirqaqin, ɛni? Ah? Déjà argaz-im, d argaz-im i kem-yerran d tazurant, s l'angoisse. Divorcé, ad tuɣaleḍ ad tḍeɛfeḍ. Irgazen akk rran tilawin-nsen s l'angoisse, d tizuranin. Bla Rebbi, ar divorcé, kemmini, s les problèmes-im terriḍ d aḍeɛfan, mi d-iwweḍ Remḍan, ad tuqameḍ zeɛma ad tuẓumeḍ bac ad tuɣaleḍ d tarqaqt. Bla Rebbi, madam tzewǧeḍ akked uqbayli, ar teqqimeḍ d tazurant. 40 kilos, 50 kilos, 60 kilos n zzyada, af akken i telliḍ deg wasmi d-truḥeḍ deg uxxam-nwen. Ma d argaz-nni, ad ittṣubbu, ad ittṣubbu. D'ailleurs, ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. Aqbayli, mi ara yefk yelli-s, teẓram akk anwa yetteddun, mačči d tameṭṭut i yetteddun akked yelli-s ar uxxam n yelli-s-nni ajdid. D argaz i yetteddun. Tameṭṭut-nni yellan deg uxxam, tefka yelli-s, ad s-teqqar: "A yelli, ssummi-t, ečč-it." Ur ẓriɣ ara nekkini amek akk i tettxemmim tmeṭṭut-nni. Mbeɛd tamɣart-nni ad s-teqqar: "Ay a mmi ɛzizen, ay a mmi ɛzizen, yellan 80 kilos, imi d-tewweḍ tmeṭṭut ar ɣur-s, ad tsum, ad tečč, ad yuɣal 60 kilos." C'est ce qui se passe d'ailleurs. Akka i xeddmen. D ayen yellan gar teslit d temɣart, d ayen yellan gar tyemmat d yelli-s mi ara teddu akken. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wellah ma bɣiɣ ad ɛeggḍeɣ. Xas akka meḥsub aql-i weḥd-i, yeɛni, ulac les collègues-nni. Mi tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye. Ma d JSK-nni, ad wen-d-iniɣ, truḥ deg-sent. Ad ken-id-smektiɣ diɣen takit i leɛnaya-nwen, le 16 avril, ad wen-d-iniɣ la vérité, mačči d rrwaḥ ur nettruḥu ara. Meɛna teẓram Ḥmed Aberkan meskin, yettwaṭṭef di lxedma. Mačči d askiddeb ara wen-skiddbeɣ, mačči d akellex fell-awen. Ata ay atmaten, ad wen-d-sekneɣ le planning n Ḥmed Aberkan. Le planning-inu, mačči d tmesxira ara tmesxreɣ fell-awen. Hata le planning-inu ay atmaten. Alors, aql-aɣ-id le 12, sens. Alors, 11h, 19h. Hata 11h, 19h, 11h, 19h, alamma samedi le 29. Samedi le 29, ara ḥebseɣ lxedma. Hata le planning n Ḥmed Aberkan. 11h, 19h, 11h, 19h, 11h, 19h. Ḥadret ad s-teqqarem, ḥadret ad s-teqqarem belli tmesxer fell-awen. Ha-t-a le planning-inu, ha-t-a Ḥmed, ines, donc 8h, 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 200 heures ara xedmeɣ ccher-agi. 200 heures ara xedmeɣ, ha-t-a 11h, 19h, 11h, 19h, 11h, 19h, di sens. Voilà. Donc, kinu skalet ara fell-i ad n-ruḥeɣ. Donc, le 16 avril. Aǧ ad waliɣ acu ad d-iɣli le 16 avril. Le 16 avril. Ah, ça, le 16 avril, c'est un dimanche, ur xeddmeɣ ara. Lameɛna, comme j'ai, alors, de 11h à 19h, ad lḥuɣ, ad ruḥeɣ s axxam, ad lḥuɣ 2 heures de temps, ɣer uxxam-iw, neɣ 3 heures de temps à peu près. Donc, ad awḍeɣ vers 21h, 22h à peu près. Mbeɛd azekka-nni, bon, dimanche, ad steɛfuɣ. Azekka-nni, le 17, ilaq le 11 à 11h ad iliɣ deg wilat. Donc, ssmaḥ kan i yelha. Ha-t-an, mačči d akellex, akellex fell-awen. Wamma, avec plaisir, ad aseɣ ula d nekkini. Tamurt taqbaylit ḥemmleɣ-tt, ḥemmleɣ akk Leqbayel, ḥemmleɣ les makistes. Nekkini je suis makiste deg wul-iw, daxel n wul-iw. Ɣas akka ur sɛiɣ ara la carte-nni, tout ça, mais ḥemmleɣ les makistes. Ḥemmleɣ-ten mliḥ, mliḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye, ay atmaten. Mwah.